oi , tere . me tulime täna proua Rooseni juurde , olemegi siin jäänud vaatama ringi , tegelikult tulime aura värve mõõtma . ma tean , et paljud teist arvavad , et see ongi minu saladus . aga ma pean teile tunnistama ausalt , see kõik on loomulik . hakkame asjaga pihta . mis me siis nüüd täna siin teada saame ? isiksuses peidus olevad saladused . ma tahan küsida , kas see kõik on üks suur trikk ? ei , ta trikk ei ole . kust te teate , et see masin töötab ? Jüri , hakkame peale , hakkame peale . mees lihtsalt venitab , sest ta ei julge minna , nagu te näete . mina tahaks , et Jüri oleks esimene , sest et kui ikka kõige skeptilisem , siis vaatame , kus see värv on ja mis värvi ta on . no ma ei ole veel üdini nagu veendunud , et see asi on õige , aga no proovime ära . vaata siis sinna kaamerasse . vasak käsi , sõrmed harali . kuulge , aga teil on siin ju juhtmed täitsa lahti . no need juhtmed me ühendame pärast ka külge . mulle ? ja nüüd tasub tegelikult lasta oma mõtted , tunded vabaks , kujutleda ennast kuskil , kus on hea ja rahulik . iga emotsioon natukene mõjutab seda pilti . ja ikkagi vaatan , et kuuem piirkonnas on punane täpp . kas ma peaksin arsti juurde minema ? kindlasti mitte . kui ta on selline ilus punane , siis on kõik väga hästi . siiski värv , mis jääb kehale kõige lähemale , see ongi siis seotud põhiliste isiksuse omadustega . nii ? oranž , märksõnad siin on siis artistlik , füüsiliselt loov väljendus ja põnev . ainult positiivne . hopsti ! pigem mul tekkis küsimus , miks Jüril vahepeal natuke nagu lillat viskas sinna ümber ? võib-olla sa püüdsid endas esile tuua selliseid vaimseid väärtusi või rohkem sellist sensitiivsust siin mingil hetkel . selles mõttes vaimsed väärtused , sensitiivsus on ongi . jah , aga ka romantilised küljed kipuvad niimoodi tihtipeale sellised . õige , seda on Jüri puhul tihti näha . mõnikord teed tööd õhtul enne saadet ja järsku Jüri ütleb , ma armastan sind . pole elus olnud . ta särab päikse hiirtes . pered on täitsa ära , pead teises linnas . väga kirju aura on , siin on nagu hästi palju erinevaid värve . kas see on hea või halb ? punane ja oranž pakub siis põhilisteks värvideks , aga põhivärv on siiski punane . konkurentsivõimeline , energiline , põnev , kirglik ja tahtejõuga on need märksõnad siin . punased on noh , nagu väikesed lapsed , et laps näeb laua peal kommi , kohe sirutab käe , kohe tegutseb , et punased on tihtipeale sellise . tegelikult äkki süüa midagi . sellise küljega . see võiks nagu Robert olla . küll aga on siin hästi palju teisi värve , et see on tõesti hästi kirju aura . punase emotsioonid tihtipeale on hästi tugevad juttu , et tihti ei jõua see asi väga aatilisuse , väga hea psühholoogilise , eriti kuna ta on veel väljapoole . issand , ma tundun siit nii normaalne inimene . mulle meeldib see , et Piret on samal ajal , kui seda ainult kiidetakse . ei , ma ongi kuulan nii. Ja ma ise täpselt arvan täpselt samamoodi . ongi nii , ma olen terve elu olnud väga tubli . mõtle , et sa oled aasal ja kepsutad . saba ots on valge . ja muudkui kepsutad . tuleb jahimees . põhimõtteliselt tuleb jahimees suure püssiga . mis juhtub ? põhivärv on ka oranž ehk noh , üldiselt oranž ongi siuke noore inimese värv . rohekas oranž , jah . aga palju . meil Robiga on oranž põhivärv . noore inimese värv . aga ka väikeste laste aurad on tihtipeale punased , nii et seal on seda noorust veelgi rohkem . nii artistlikkus kui ka see põnevuse otsimine , keegi läheb , teeb need langevarjuhüpped , keegi läheb , ostab kioskist lotopilet ja tunneb närvikõdi selle üle . kasiinos ütle . see optimism , tahtejõud , intellektuaalsed omadused , need tubli. On praegu väga tugevad . tubli . kõik see , mis sa praegu ütled , ta on meist kuidagi kolme aasta jooksul mööda läinud . see on , kõik on täiesti õige . positiivse intellektuaalsus . arenemisvõime , esimest korda kuulen . ütlen niimoodi , et väike lainetus auras on siis õlgade piirkonnas , et . ma ütleks ka seda , et Robin on oma kehaehituse kohta ääretult kitsad õlad . ja mina mõtlen , et ma vist võitsin selle võistluse . nüüd selgub , kes meis kõige halvem on , selles mõttes , et kes nagu tõmbab nagu vaibi maha või ? väga lillaks kiskus see pilt seal no. . kuule , Robi , mis emotsioone sa tunned praegu ? mul olid jalgevahed ei olnud ka päris punane , nii et sai juba hästi . ühesõnaga , teie sobite kokku küll väga hästi , nagu ma näen , jah ? jaa , teil on tõesti selline teineteise mõistmine väga hea . suurepärane , vahetame ära , las Piret tuleb nüüd Robiga . ma panen nii , siis on nagu perepilt . siis keegi ei pahanda kodus . ja ma hoian sõrmed nii . kuidas te pere nagu seotud olete ?
Me oleme telepere. Ja aga no olete nagu õde vend, emad ja poeg. Varusjärgi võiks öelda, et vanaema ja poja poeg. Mina arvan, et vanem vend ja noorem õde. Jälle roosa, natukene teistsugused roosad, aga Piretiga kahe peale kokku on ikkagi oranž. Üksteise mõistmine on nagu väga hea. Robi, vaata mulle korra otsa. Sain aru. Viskas natuke romantikat ka. Romantilised noodid selles roosas ennast peidavad ka, aga... Piret, laule maha. Ära löö külge. Jüri domineerib nii üle, et Pireti energiat nagu polegi. Oh, see on küll üllatus. See on küll suur üllatus. Jüri domineerib üle. Sõidab üle lihtsalt. Vau, poleks arvanud. Aga puna ja vaik on suuremaks läinud, siis natuke alla pole nõrgunud. Ma lihtsalt kaun ära. Ja teeme teistpidi, ma tulen istuun ja Piret tuleb püsti. Vaatame, mis siis saab. Oh, jutt, ma ütlen. Võtta rausalt, see oli kõige halvem asja, mis ei juhtuda. Piret usub seda nii palju. Mina olen ju see, kes usub kõik. Ja ta lihtsalt iga kord, kui midagi meil nüüd peaks oma vahel väike selline jutuajamine toimuma. Siis ta ju, ei noh, sa oled ju see domineerid, Jüri. Oh, me ju teame kõik, kuidas sa domineerid. No võib ära võtta käe. Oh, nüüd on Pireti oma. Yes! Ma ütlesin, see ei ole nii, nagu nad tahtsid, et see oleks nii, et Jüri domineerib. Aga ei ole siin midagi. No mis see siis nüüd siis tähendab? Et jah, psühholoogiline koostöö on teie vahel muidugi parem kui füüsiline koostöö. Oma! No kuidas see, milline see füüsiline koostöö? Jah, sellist ideaalset võib-olla teine teise mõistmist või harmooniat nagu Robikaali siin me praegu kätte ei saa. Üldiselt lõppkokkuvõttes on niimoodi, et kui ikkagi õigesti meid kõike kolme ära silla, siis on päris hea pilt, eks ole? Saab küll päris korraliku pilti, jah. Siit lõpetame. Suur rõõm on tagasi minna stuudiosse. Aitäh teile! Suurepärane kokkuvõttes. Oli, jah. Suurepärane, jah. Okei.